Depuis mes sautés à deux, nous, mais la gueule à pied, nous perdons. On dit qu'il y a un gars qui nous Mes amis, ok, là, tout. Tu dois regarder déjà. Tu dois regarder déjà. Où tu vas pouvoir aller? Avec l'autre monde. Il est possible de pouvoir aller. Ok. Même genre. Les pions en l'air. Les pions en l'air. Tu vas t'avoir pressé fort. Après, vous petit frère. Qui est-ce qui met dehors là? Sinon.